Patrz na mnie, tak, ja wylatuję z ognia. Nie jestem zwykłym ptakiem. Każdy mój lot zmienia świat. Hej, człowieku! Tak, to ciebie wybrałem. Jedno życzenie i mogę je spełnić. Gotowa? O, patrzcie na to miasto! Rozświetlam ulicę, a ludzie nie wiedzą, że właśnie przeżywają coś epickiego! Chcesz zobaczyć, co zrobię dalej? Kliknij obserwuj, nie przegap mojej przygody w Artiforia. Wow, nowa przygoda. Kto pierwszy odkryje mój sekret?